Tere tulemast kuulama ja vaatama nippe selle kohta, kuidas koostada projektitaotlust sellisena, et juhul kui see projektitaotlus on edukas ja seda rahastatakse ja projekti õnnestub ka ellu viima hakata, et siis need tulemused ja mõju, mis sünnivad projekti eduka elluviimise tulemusena, et need jääksid ka pikemalt püsima. Minu nimi on Jaan ja tuletan meelde, et projekte tasub ju teha ainult siis, kui on lootust nende projekti tegevustega jätta pikema jälje kui vaid elluviimise periood, sest lihtsalt need projekti tegevuskava elluviimised on niivõrd intensiivsed, et sellist pingutust tasub ette võtta ju ainult siis, kui on vähemalt lootust, et sellest on tõesti võimalikult palju tolku, võimalikult pika aja jooksul. Ja kui vaadata ka projektitaotlust, mille täitmise põhjal siis ka hinnatakse projekte, siis sellele pikaalisele mõjule, ehk siis mõjule, mis kestab ka veel kauem kui projekti lõpptähtaeg, et selle kohta on kaks projektitaotluse küsimust. Üks nendest keskendub just sellele ja koosneb mitmest osast, et kuidas see mõjutab konsortsiumi liikmeid ja kuidas on siis plaanis vähemalt osasid nendest projekti tegevustest ka konsortsiumi liikmesorganisatsioonide poolt jätkata peale projekti lõppu. Ja teine pool keskendubki just siis ka projekti tulemuste jagamisele ja oluline osa jagamisest. Muidugi üks pool on see projekti enda teavitusplaan, aga väga oluline osa jagamisest võib ju toimuda ka järgnevatel aastatel peale projekti lõppu, kui need tulemused on tõesti piisavalt kaalukad ja siis ka neid suudetakse kohandada siis vastavalt muutunud oludele. Ja kui vaadata sellist lihtsat kontroll nimekirja, et mida me siis saame läbi mõelda juba projekti taotluse kirjutamise käigus, et tulemused ja mõju siis oleksid võimalikult püsivad. Et esimene nendest on see, et kes projekti tulemuste kasutamist ja arendamist edaspidi eest veab. Meie konsortsiumis, meie organisatsioonis. Kes on eestvedaja? Et kui projektijuht on alati ajutine roll, siis kes on see püsiva rolli täitja meie organisatsioonis, et kes sellega edaspidi tegeleb? Jah, see võib olla see sama inimene, kes juhtis ka meie projekti, aga mis on see ametikoht või roll? Sest projektijuhid nii-öelda selle rolli mõttes tulevad ja lähevad, aga ametikohad jäävad pikemaks. Teine küsimus on see, et kui nüüd eestvedaja on olemas, et kelle igapäeva töö osaks siis selle projekti kasutamine edaspidi ikkagi on? Et kes on need inimesed, kes siis võtavad need materjalid, selle oskusteabe, sihtrühma kontaktid, ja töötavad sellega edasi, ehk siis tiim ja partnerid. Mida tähendab? Partnerid tähendab seda, et ka väljaspool konsortsiumit võib olla organisatsioone loodetavasti, kes siis selle meie koostööprojekti tulemusi kasutama hakkavad, et see potentsiaalne mõju oleks veel laiem. Oluline kontroll küsimus on ka see, kuigi see on nüüd selline tehniline või administratiivne, et kus need projekti väljundid paiknema hakkavad. Kui nad on ka elektroonilised, et millistes süsteemides, kas nad on kuskil kodulehes üks osa või kuskil mujal, et see oleks ka hästi läbimõeldud. Ja kindlasti ka see, et kuidas nendega edaspidi hakatakse kokku puutuma, et kas koolitustel, kas nad on veebis kogu aeg kättesaadavad, kas me teeme ka kommunikatsiooni edaspidi ka, et inimesed jõuaksid nende väljunditeni, ehk siis kuidas see teavitamine ja levitamine toimub. Ja nendele küsimustele tasub siis vastata konsortsiumina tervikuna ja kindlasti ka igal konsortsiumisse kuuluval organisatsioonil eraldi, sest paratamatult, kuna ka konsortsiumi liikmesorganisatsioonidel võivad olla erinevad prioriteedid, et võib ka juhtuda, et osa nendest projekti väljunditest pakuvad huvi eelkõige teatud konsortsiumi liikmetele ja teised ütlevad kohe, et me neid väljundeid pikemaaliselt ei hakka kasutama, aga et meid huvitavad hoopis need muud. Ja kindlasti mis puudutab nüüd seda süsteeme, et kus need projekti väljundid hakkavad paiknema, et seal on siis ka oluline, et kes siis lubab näiteks välja, et kes siis hoiab seda kodulehte üleval või need kodulehe blokke üleval, et kus need projekti väljundid paiknevad. Ja kui need punktid mõelda läbi, et siis on ka palju suurem tõenäosus, et tõesti need projekti tulemused ja mõju püsivamad on. Ja kindlasti võib tekkida
selline kõhklus seoses sellega, et see projekt kestab ka ju aasta, kaks, kolm aastat. Ja kui me veel räägime aastatest peale selle projekti lõpptähtaga, et me ei tea tuleviku ette. Ja võib juhtuda väga palju asju väljaspool meie kontrolli, mis oluliselt mõjutavad seda, et kuivõrd me isegi võib-olla selle projekti valdkonnaga saame edasi töötada, rääkimata siis nendest konkreetsetest väljunditest, mille me projekti jooksul töötasime välja. Ja siin võiks öelda siis jah, aga tähendab seda, et aga saab luua teatud eelduseid selle projekti taotluse kirjutamisel juba, planeerida asju teatud viisil, et see tõenäosus suureneb, et need projekti tulemused jäävad kestma pikemalt. Et üks nipp selleks on see, et seostada projekti jooksul valmivad väljundid juba nende projekti partneritest organisatsioonide olemasolevate süsteemide, materjalide ja praktikatega. Ja mida see tähendab on see, et me ei loo projektiga mingit täiesti uut, näiteks veebilehte või sotsiaalmeediakanalit või täiesti uut koolitusprogrammi, vaid materjalid muutuvad osaks meie juba olemasolevast kodulehest, mida me niikuinii hoiame üleval. Me teavitame projekti kohta sihtrühmadele juba olemasolevates kommunikatsioonikanalites. Ja näiteks ka see koolitus, mille me töötame välja, ta ei tule mingi omaette koolitussuund, vaid ta tuleb näiteks üheks mooduliks juba ennast õigustanud koolitussuunas. Ehk siis võimalikult palju ühildada juba olemasolevaga. Ja teine nipp on see, et kui me siiski otsustame luua näiteks täiesti mõne uue kanali, et siis see loomine toimuks projekti jooksul võimalikult ruttu, et me jõuaksime selle sisse töötada nii kommunikatsiooni mõttes kui ka kõikide tehniliste viperuste kõrvaldamise mõttes. Ehk siis kui projekt on kuskil veerandi või poole peal, meil on see kanal olemas ja jääb veel piisavalt aega, et selle nagu eraldi seisvalt jätkusuutlikuks muuta. Ja kindlasti teha ka eelkokkuleppeid, siis teiste organisatsioonidega, kaasaratud katusorganisatsioonidega, meie valdkonnas, et nad aitaksid projekti väljundeid levitada ja kasutada. Ja viimasena, et vaadata ka katusorganisatsioonidest kaugemale, et juba projekti tegevuskavasse planeerida võimalikult palju kaasamist, inimesed, organisatsioonid, võimalikult vaba juurdepääs nendele väljunditele, mis projekti tulemusena valmivad, et siis kui projekt lõpeb, et siis neid seemneid on meie valdkonnas väga-väga palju laiali ja mida rohkem neid kokkupuuteid seemneid erinevate inimeste erinevate osapooltega on, et seda suurem tõenäosus on ka selle projekti jätkusuutlikuseks. Ehk siis teades küll, et tulevik on ette prognoosimatu, soovin jõudu kõiki nende seemnete külvamiseks juba nende lubaduste kaudu, mis projekti taotluses on, et projekti mõju saaks kesta võimalikult kaua. Jõudu!